Ndeq kelaq perie nike. Oh, ndeq kelaq. Seduh. Seduh, nah, adeq. Perie saq kodeq apa ndeq? Pokok perie saq kelaq kanduq nike, wah. Nah, maksudnya kan, perie jamaq. Due jenis kan, perie. Nggih. Saq belo nu. Oh, nggih. Saq anu laguq saq kodeq nu. Oh, saq kodeq. Nggih. Pait hitam gitu. Nggih. Oh. Perie jamaq. Sakit terus. Nggih, entah vaksin juga sakit, no. Terus sugune mate virus. Allah, gitu. Sering tang lah suntik nike berobat ke dokter. Ini, ini, ini. Buka be tangkung, sila. Karena bapak, iya. Adik, Pak. Boleh, boleh datang. Sakit lah, kan. Sampai nggih. Nggih, nggih. Allah. Dua ni saya tunggu semak toh. Tahan, Bapak, jadi. Dem bani tunjang. Angkatan bisa dia terus itu. Waktu saq nunduk sembahyang doang pun, anu, dateng deh, kadang. Sesi wudu ni kadang menyet-nyet ya, Pak. Menyet-nyet dateng masih. Nggih. Dade julu panas ape langsung idung julu? Demen tangoh vaksin niki ya mulai sakit. Selesai. Oke. Berita. Allah. Allah. Astagfirullah.